pays des merveilles, un monde où l'amour est éternel, sur lequel règne la reine Aurore, entourée de ses sujets qui l'attendent. Et ce jour merveilleux, son destin s'accomplira et le pays des merveilles retrouvera sa joie. Je n'ai pas passé mon enfance à ne pas croire aux histoires abracadabra pour me retrouver à 30 ans à croire à votre bobard. Mais c'est qui cette dame? Attendez, c'est pas Alice parce qu'elle me voit pas, elle m'entend pas. Alice? Oh, c'est pas possible, c'est la caca, la caca, la caca France. Il était une fois le pays des merveilles, un monde où l'amour. Mais d'où elle vient cette chanson? Sur lequel règne la reine Aurore, cette malle, entourée de ses sujets qu'il adore. Mais c'est la chanson de mon vieux doudou. Mais ogres, ça marche encore ce truc. Et les licornes, ils vivent dans une harmonie sans voix. Mais je suis où là? Le papa est parti te chercher. Je comprends pas, j'étais chez moi. Et... si c'est une blague, je trouve pas ça drôle. Y'a quelqu'un? C'est moi, la fille de ton doudou, celui que t'as jeté dans la malle enchantée. Mon doudou, la fille nous, oui. La malle enchantée. Bah oui, la malle enchantée, tu crois que t'es venue comment ici, en taxi? Mais vous êtes complètement fou, vous, hein. Je vous préviens, je vais vous traîner en justice pour enlèvement. C'est complètement capillotracté, ton histoire. Je suis la fille de la reine Aurore et je dois combattre la reine rouge pour sauver le pays des merveilles. Que ferme! Oh, elle commence à m'énerver, cette voix. Voilà quoi, quoi, je fais quoi, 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 quoi. Oh, tu fais ta grenouille comme je t'ai appris. Alors, c'est ça, le vermeil? Je vois pas pourquoi il panique, le lapin. C'est super joli. Et puis, ça vaut de l'or. Oh, je les entends d'ici. Oh, votre collier est magnifique, madame. Oh, merci, moi j'adore votre bracelet, c'est du vermeil. Oui, tout à fait. Oh, j'adore, vraiment, c'est très... Aurore, comment ça va là-dedans? Dis-moi, tu sais qui vient nous faire une petite visite? Allez, je te laisse deviner. Tu ne sais pas? Tu donnes ta langue au chat beauté? Eh bien oui, c'est elle. Alice est revenue. Quand on va au soleil, il faut se mettre de la crème. Je ne suis pas Lapinou. Je suis Lapinard. Rien à voir. La reine Aurore n'est plus. C'est la reine rouge désormais, notre reine à tous. Et elle adore les plans trois points. Alice nous trahit. Je répète, Alice nous trahit. Pour tenter de comprendre son comportement, nous recevons le célèbre Doc Emmett Brown qui vient juste d'inventer la machine à remonter dans le temps. Alice, combien de sucre? 16, merci. N'est-ce pas le plus bel endroit pour parler business? Elle a complètement perdu les pédales. Elle oblige tout le monde à travailler dans les champs de vermeillons. Quelle fin vermeilleuse! L'argent, le pouvoir ont triomphé. Grâce à Alice et la Reine Rouge, nous sommes devenus célèbres dans tous les mondes entiers. C'est pas possible, c'est la fin des haricots géants, hein. Alice, elle a sauvé le pays des merveilles. Oh, je trouve pas que j'ai vu! Qui va là? Bonjour, princesse. Tu m'as l'air perdue. Je peux t'aider si tu veux, mais en échange, fais-moi un... Bonjour, merci pour la proposition, mais j'ai pas vraiment le temps et j'ai pas très envie non plus. Tu es tellement forte, Alice. Oh non, c'est toi. Bah non, c'est toi. Non, c'est toi. Oui, c'est nous. Il faut que tu leur parles. Tu es leur future reine. Ils ont besoin de toi pour y croire à nouveau. L'heure de la révolte a sonné. Il est temps pour le pays des merveilles de retrouver ses...
couleur. Le rouge vermeil, nous ne le bannirons pas. Nous le réintégrerons à notre arc-en-ciel. Je sais que vous pensez que je vous ai trahi, mais j'ai dû combattre le poison que j'avais dans le cœur. Mais vous aussi, vous pouvez. Mais bientôt, nains et coquelicots rejoueront main dans les pétales. Et ensemble, nous retrouverons nos rêves et nos espoirs. Mes chers merveilleux, à l'attaque! On retarde! Le vermeil, c'est pas bien. On en viendra tous à bout. Comment vous sentez-vous? Vermeilleusement mieux. Oh, ma reine! Oh, mais je plaisante. Dis-moi, devenir gentil, ça t'a fait perdre ton humour? Oh, pardon, j'avais pas compris. Bon, bah alors, salut les copains, hein. On se retrouve bientôt au pays des merveilles. Des vermeils! Oh, pardon. Oh, je suis désolée, non mais c'est vrai, c'est l'habitude aussi. Ah, Lapinard, dis-moi, est-ce que tu pourrais prendre la table?